La canción del río, un amor estoico en el antiguo Japón. ¿Alguna vez has amado tanto que el dolor de perder a esa persona te hizo más fuerte? Hace más de 1000 años, en el Japón del periodo Heian, un samurái poeta y una músico de koto vivieron un amor tan profundo que ni la guerra, ni la distancia, ni la muerte pudieron apagarlo. Esta es la historia de Akiro y Sayuri, un relato de amor, pérdida y la sabiduría estoica que les enseñó que el amor verdadero no necesita poseer para existir. Prepárate para un viaje de más de 8 horas al corazón del antiguo Kioto, donde el río susurra canciones de amor eterno y el destino prueba a los valientes. Quédate hasta el final, porque esta historia cambiará la forma en que ves el amor. En el siglo X, Kioto era la joya del periodo Heian, una ciudad donde la elegancia y la poesía se entrelazaban como los hilos de una túnica de seda. Los cerezos en flor pintaban las colinas de rosa y blanco, sus pétalos cayendo como una lluvia suave que cubría los senderos de grava rastrillada. El río Kamo, una cinta de zafiro que serpenteaba a través de la ciudad, reflejaba la luz de la luna y el brillo de las linternas de papel que flotaban durante los festivales, creando un espectáculo que parecía sacado de un sueño. Los palacios de madera, con sus techos curvos y columnas lacadas en rojo, albergaban a la corte imperial, donde los nobles se reunían para recitar poesía, escuchar música, y admirar los jardines de rocas que simbolizaban la armonía del universo. Las calles de Kioto estaban llenas de vida, vendedores ambulantes ofrecían sake caliente y pasteles de arroz glutinoso rellenos de pasta de frijol rojo, mientras los niños corrían entre las carrozas adornadas del Gion Matsuri, sus risas mezclándose con el sonido de los tambores y las flautas. Las mujeres de la corte, con sus túnicas de 12 capas en tonos de lavanda, melocotón y azul celeste, caminaban con pasos delicados, sus mangas ondeando como alas de mariposa, mientras los hombres, con sus sombreros negros de corteza de bambú, discutían política y arte en los pabellones junto al río. Pero más allá de la belleza de Kioto, la vida era frágil. Las guerras entre clanes feudales estallaban con frecuencia, y los samuráis, leales a sus señores, vivían con la muerte como una sombra constante. El clan Fujiwara, que dominaba la corte, estaba en constante conflicto con los Taira, un clan rival que buscaba expandir su influencia en el norte. Los samuráis, entrenados desde niños para empuñar la katana y el arco, sabían que cada batalla podía ser la última. Las aldeas fuera de Kioto sufrían las consecuencias de estas guerras, los campos de arroz eran quemados, los campesinos reclutados como soldados, y las familias separadas por la violencia. En este mundo de contrastes, donde la poesía y la guerra coexistían, Akiro, un samurái de 32 años, y Sayuri, una músico de koto de 29 años, encontraron un amor que desafió las tormentas del destino. Akiro era un hombre de contrastes, un samurái con el alma de un poeta. Su cuerpo, endurecido por años de entrenamiento, era fuerte y ágil, con músculos que se tensaban como cuerdas bajo su piel bronceada. Su cabello negro, largo y brillante, estaba atado en un moño alto, un estilo tradicional entre los guerreros del clan Fujiwara, y sus ojos grises, profundos y penetrantes, parecían ver más allá del horizonte, como si buscaran respuestas en las estrellas o en los misterios del universo. Una pequeña cicatriz en su mejilla izquierda, un recuerdo de su primera batalla a los 18 años, marcaba su rostro anguloso, dándole un aire de experiencia que contrastaba con la suavidad de su voz. Akiro vestía una túnica azul oscuro con una cama gris, y su katana, una hoja forjada por un maestro de Sakai, colgaba siempre de su cinto, su empuñadura envuelta en cuero negro desgastado por el uso. Pero lo que más sorprendía de Akiro no era su destreza con la espada, sino su habilidad con la pluma. Sus manos, que podían cegar una vida en un instante, también escribían poesía con una delicadeza que conmovía a quienes lo escuchaban. Cada noche, después de entrenar en el dojo del clan Fujiwara, Akiro caminaba hasta las orillas del río Kamo, donde el sonido del agua lo calmaba, y escribía haikus en pequeños pergaminos que guardaba en una caja de madera lacada. Sus poemas hablaban de la luna, del viento, de los cerezos que caían como lágrimas, y de la fugacidad de la vida, un tema que resonaba profundamente en un hombre que vivía con la muerte tan cerca. Sayuri, por otro lado, era un espíritu libre atrapado en las rígidas normas de la sociedad Heian.
Su cabello, largo y negro como la tinta más pura, caía en cascada hasta su cintura, y a menudo lo adornaba con una horquilla de madera tallada con la forma de una flor de loto, un regalo de su madre. Sus ojos color avellana, grandes y expresivos, brillaban con una mezcla de curiosidad y melancolía, como si guardaran secretos que nunca compartía. Sayuri era una de las mejores músicos de koto de Kioto, un instrumento de cuerdas que tocaba con una gracia que hacía que los nobles lloraran durante sus presentaciones en la corte. El koto, una tabla larga de madera de paulownia con 13 cuerdas tensadas sobre puentes móviles, era su voz, su refugio, su manera de expresar lo que las palabras no podían. Sayuri vivía en una modesta casa de madera cerca del río Kamo, con un techo de paja que goteaba durante las lluvias de verano y paredes de papel que temblaban con el viento. La casa estaba rodeada de un pequeño jardín de crisantemos, que Sayuri cuidaba con devoción, regándolos cada mañana mientras el sol se alzaba sobre las colinas. Su vida estaba dedicada a la música, pero también a su madre, una anciana enferma que apenas podía levantarse de su futón. La madre de Sayuri, Hana, había sido una músico de koto en su juventud, y le había enseñado a Sayuri todo lo que sabía, desde las melodías tradicionales de la corte hasta las canciones populares que los pescadores cantaban en el río. Sayuri soñaba con un mundo donde pudiera tocar su koto sin las expectativas de la corte, donde pudiera componer melodías que hablaran de su corazón, pero sabía que su talento la ataba a los nobles que pagaban por sus actuaciones y que su madre dependía de ese dinero para sobrevivir. Akiro y Sayuri se conocieron durante el festival de Gion Matsuri, una celebración que transformaba Kioto en un torbellino de color y sonido. Las calles estaban llenas de carrozas adornadas con telas de seda y faroles de papel, cada una representando un barrio de la ciudad, y los tambores resonaban como el latido de un corazón gigante. Los vendedores ambulantes ofrecían sake caliente en cuencos de cerámica, pasteles de arroz glutinoso rellenos de pasta de frijol rojo, y brochetas de pescado asado que chisporroteaban sobre brasas ardientes, el aroma mezclándose con el incienso que quemaban los monjes en los templos cercanos. Los niños corrían entre la multitud, sus risas agudas contrastando con el murmullo de los adultos que se reunían para ver las carrozas pasar, mientras las mujeres de la corte, con sus túnicas de 12 capas en tonos de lavanda, melocotón y azul celeste, observaban desde los balcones de los palacios, sus abanicos de papel moviéndose como alas de mariposa. Akiro, vestido con una túnica azul oscuro y su katana al cinto, había sido invitado a recitar poesía en un pabellón junto al río Kamo, un honor que el clan Fujiwara le había otorgado por su creciente fama como poeta. Sayuri, con una túnica de seda verde pálido bordada con flores de loto, tocaba su koto para acompañar a los poetas, sus dedos deslizándose sobre las cuerdas con una precisión que parecía magia, cada nota resonando como una gota de agua cayendo en un estanque. El pabellón estaba decorado con faroles de papel que proyectaban sombras danzantes en las paredes, y el suelo estaba cubierto de esteras de tatami que olían a hierba fresca. Los nobles, sentados en cojines de seda, escuchaban en silencio mientras los poetas recitaban sus versos, sus voces resonando sobre el murmullo del río. Cuando llegó el turno de Akiro, se puso de pie, su figura alta y erguida proyectando una sombra imponente bajo la luz de los faroles. Su voz, grave y melodiosa, llenó el pabellón mientras recitaba un haiku que había escrito esa misma mañana: luz de luna en el agua, / danza sin fin, / mi corazón se pierde. Las palabras, simples pero cargadas de emoción, flotaron en el aire como pétalos de cerezo, y Sayuri, que tocaba su koto al fondo del pabellón, levantó la vista, sus dedos deteniéndose por un instante sobre las cuerdas. Sus ojos se encontraron con los de Akiro, y en ese momento, el mundo pareció detenerse. El ruido del festival, los tambores, las risas, todo se desvaneció, y solo quedó el sonido del koto, que Sayuri reanudó con una nota suave, y la voz de Akiro, que resonaba como si hablara directamente a su alma. Fue un instante de conexión pura, un reconocimiento mutuo de dos corazones que, sin saberlo, habían estado buscándose toda la vida. Después de la ceremonia, mientras los nobles se retiraban a sus palacios y los poetas compartían sake bajo las estrellas, Akiro se acercó a Sayuri, que estaba guardando su koto en una funda de tela bordada.
El río Kamo brillaba a su espalda, su superficie salpicada de reflejos plateados de la luna creciente, y los sauces que crecían en la orilla se inclinaban sobre el agua, sus ramas rozando la superficie como dedos delicados. Akiro, con el corazón latiendo con una intensidad que no había sentido ni siquiera en el campo de batalla, se inclinó ligeramente y habló, su voz suave pero firme. Tu música es como el río, dijo, buscando las palabras adecuadas para expresar lo que había sentido. Sayuri, que estaba ajustando las cuerdas de su koto, levantó la vista, sus mejillas sonrojándose bajo la luz de la luna. Y tu poesía es como la luna que lo ilumina, respondió, su voz apenas un susurro, pero cargada de una sinceridad que hizo que Akiro sonriera. Fue el comienzo de algo que ninguno de los dos podía prever, un amor que florecería como los cerezos en primavera, pero que también enfrentaría las tormentas del destino. A partir de ese día, Akiro y Sayuri comenzaron a encontrarse en las orillas del río Kamo, lejos de los ojos de la corte y de las expectativas de la sociedad de Yan. Escogieron un lugar especial, un pequeño claro bajo un sauce antiguo cuyas ramas formaban un dosel natural, protegiéndolos del mundo exterior. El suelo estaba cubierto de musgo suave, y el aire olía a tierra húmeda y a las flores de loto que crecían en las orillas del río. Allí, se sentaban durante horas, compartiendo momentos de una ternura que contrastaba con el mundo violento que los rodeaba. Akiro le escribía a Aikus, dejando pequeños pergaminos atados a las ramas del sauce para que Sayuri los encontrara al llegar, cerezos en flor, /diagonal tu risa los despierta, /diagonal mi alma florece. Sayuri, a su vez, componía melodías en su koto que capturaban la esencia de los poemas de Akiro, sus notas flotando sobre el río como pétalos en el viento, cada acorde un reflejo de las palabras que él escribía. A veces, se quedaban en silencio, simplemente escuchando el murmullo del agua y el canto de los grillos, sus manos entrelazadas mientras la luna se alzaba en el cielo, proyectando un sendero plateado sobre el río. Sus conversaciones eran un baile de ideas y sueños. Akiro le hablaba de su infancia, de cómo su padre, un samurái del clan Fujiwara, lo había entrenado desde los 5 años para empuñar una katana, pero también le había enseñado a apreciar la belleza del mundo. Mi padre me llevaba a las montañas cada primavera, decía Akiro, su voz cargada de nostalgia. Me enseñó a escuchar el viento, a ver cómo los árboles se inclinaban ante él y a escribir lo que sentía. Decía que un samurái debe ser fuerte, pero también debe tener un corazón que entienda la fugacidad de la vida. Sayuri, a su vez, le hablaba de su madre, de cómo le había enseñado a tocar el koto cuando era niña, sus manos pequeñas luchando con las cuerdas mientras su madre cantaba canciones populares sobre el amor y la pérdida. Mi madre siempre decía que la música es un puente entre el corazón y el mundo, decía Sayuri, sus ojos brillando con el recuerdo. Cuando toco, siento que ella está conmigo, aunque ahora apenas puede hablar. Akiro escuchaba con atención, su mirada fija en Sayuri, y en esos momentos, sentía que el mundo entero se reducía a ese claro junto al río, a ese instante de conexión que compartían. Su amor creció como un cerezo en primavera, frágil pero hermoso, y cada encuentro era un refugio del caos que los rodeaba. Akiro, que había visto la muerte de cerca en innumerables batallas, encontraba en Sayuri una paz que nunca había conocido. Sayuri, que vivía bajo la presión de la corte y la enfermedad de su madre, encontraba en Akiro una fuerza que la sostenía. Juntos, soñaban con un futuro imposible, un mundo sin guerra, donde Akiro pudiera escribir poesía sin la sombra de la muerte, y Sayuri pudiera tocar su koto en un jardín donde las flores nunca se marchitaran. A veces, se quedaban hasta el amanecer, viendo cómo el cielo se teñía de rosa y oro, y Akiro recitaba un haiku mientras Sayuri tocaba una melodía que lo acompañaba, amanecer rojo, /diagonal tu música me abraza, /diagonal el tiempo se detiene. En esos momentos, el mundo parecía perfecto, pero ambos sabían que su amor, como los pétalos de cerezo, podía ser arrancado por el viento en cualquier momento. El destino, como el río, no siempre fluye suavemente. Una noche, mientras Akiro y Sayuri se sentaban bajo el sauce, las linternas de papel que habían colgado en las ramas proyectando sombras danzantes en sus rostros, un mensajero del clan Fujiwara llegó con una orden que cambiaría sus vidas.
El mensajero, un joven de 20 años con una túnica gris y el emblema del clan en el pecho, llegó jadeando, su rostro cubierto de sudor. Akiro-sama, dijo, inclinándose profundamente, el señor Fujiwara os convoca. Los Taira han atacado una fortaleza aliada en el norte y la guerra ha estallado. Debéis partir al amanecer. Akiro sintió que el suelo se abría bajo sus pies, pero su rostro permaneció impasible, un hábito que había aprendido como samurái. Miró a Sayuri, cuyos ojos se llenaron de lágrimas, y tomó sus manos, sus dedos cálidos contra los de ella, fríos por el miedo. Regresaré a ti, prometió, su voz firme a pesar del nudo en su garganta. Sayuri, con lágrimas rodando por sus mejillas, asintió, pero su voz tembló. El río siempre fluye, Akiro. Que te traiga de vuelta. Esa noche, tocaron juntos una última vez. Akiro recitó un haiku mientras Sayuri tocaba su koto, sus notas mezclándose con el sonido del agua, creando una melodía que parecía un adiós. Noche sin fin, // tu música me sostiene, // no me dejes ir. Akiro partió al amanecer, su katana al cinto y el corazón apesadumbrado. El camino hacia el norte era largo y arduo, atravesando bosques de bambú donde el viento silbaba entre los tallos, y montañas cubiertas de nieve que reflejaban el sol como espejos helados. La tropa del clan Fujiwara, compuesta por 200 samuráis y 50 arqueros, marchaba en formación, sus armaduras de cuero y metal resonando con cada paso, las banderas del clan ondeando al viento con el emblema de una flor de ciruelo. Akiro, como uno de los líderes de la tropa, cabalgaba al frente, su caballo negro relinchando mientras ascendían por senderos estrechos donde las rocas sueltas amenazaban con hacerlos caer. Durante el día, Akiro mantenía su mente enfocada en la estrategia. Los Taira eran conocidos por sus tácticas de emboscada, y Akiro sabía que debían estar preparados para un ataque en cualquier momento. Pero cada noche, cuando el campamento se instalaba y los fuegos crepitaban bajo el cielo estrellado, Akiro se alejaba de sus compañeros, buscando un arroyo o un río que le recordara a Sayuri. Se sentaba en la orilla, el frío de la noche calando sus huesos, y escribía haikus en pequeños pergaminos que guardaba en su armadura, sus palabras un ancla en medio del caos, nieve en la montaña, // tu voz me sostiene, // no caigo. La guerra era un infierno de sangre y acero. Los Taira, liderados por un señor feudal llamado Masakado, un hombre de 40 años con una armadura roja y una lanza que decían que había matado a 100 hombres, eran un enemigo formidable. Las batallas se libraban en valles cubiertos de niebla, donde el sonido de las espadas chocando resonaba como un trueno, y en bosques oscuros donde las flechas silbaban desde los árboles, derribando a los samuráis antes de que pudieran ver a sus atacantes. Akiro luchó con valentía, su katana cortando el aire con una precisión letal, pero cada muerte que causaba pesaba en su alma. Vio a compañeros caer a su lado, sus cuerpos desplomándose en la nieve teñida de rojo, y escuchó los gritos de los moribundos, sus voces suplicando por sus madres, sus esposas, sus hijos. Una noche, durante una emboscada en un bosque nevado, una flecha atravesó el hombro de Akiro, el dolor quemando como un fuego que se extendía por su brazo. Cayó de rodillas, la nieve empapando su cama, y por un momento, pensó que moriría allí, lejos de Sayuri, sin volver a escuchar su música. Pero un compañero lo arrastró a un lugar seguro, y un médico de campaña, un hombre mayor con manos temblorosas, extrajo la flecha y vendó la herida con tiras de tela sucia. La herida dejó a Akiro débil, su brazo derecho temblando cada vez que intentaba sostener su katana, pero se negó a rendirse. No puedo morir aquí, murmuraba, su mente llena de imágenes de Sayuri, su risa, su koto, su mirada bajo la luna. Fue en ese momento de desesperación cuando Akiro conoció a Daichi, un monje zen que viajaba con las tropas para ofrecer consuelo a los heridos. Daichi era un hombre de 60 años, con el rostro arrugado como un pergamino antiguo y ojos que parecían ver el alma. Vestía una túnica gris gastada, su única posesión un bastón de madera y un cuenco para limosnas, y su voz era calma, como el murmullo de un arroyo en un bosque silencioso. Una noche, mientras Akiro se sentaba junto a un fuego, su hombro vendado y su mente atormentada por la distancia que lo separaba de Sayuri, Daichi se acercó y le ofreció una taza de té, el vapor elevándose en el aire frío de la noche.
Veo dolor en tus ojos, samurái, dijo Daichi, su voz suave pero firme, como si pudiera leer los pensamientos de Akiro. No es la guerra lo que te hiere, sino el amor. Akiro, sorprendido por la perspicacia del monje, asintió lentamente y por primera vez en meses, dejó que las palabras fluyeran de su corazón. Le habló de Sayuri, de su música que era como el río Kamo, de su risa que era más brillante que los cerezos en flor, y del miedo que lo consumía, el miedo de no volver a verla, de que la guerra lo arrancara de su lado para siempre. Daichi escuchó en silencio, su rostro impasible, y cuando Akiro terminó, habló con una sabiduría que cambiaría la vida del samurái para siempre. El amor que sientes es real, Akiro, dijo Daichi, su voz resonando con una calma que contrastaba con el caos del campamento. Pero tu sufrimiento viene de aferrarte a lo que no puedes controlar. No puedes controlar la guerra, ni el destino de tu amada, ni el tiempo que os separa. Pero puedes controlar cómo amas. Ama a Sayuri en tu corazón, aquí y ahora, sin esperar nada a cambio. El amor verdadero no necesita poseer para existir, es un estado del alma, no un resultado. Si te aferras a la idea de un futuro con ella, sufrirás. Pero si la amas en este momento, sin esperar nada, encontrarás paz. Daichi tomó un sorbo de su té, sus ojos fijos en las llamas del fuego, y continuó. Piensa en el río Kamo. Fluye sin detenerse, sin aferrarse a las rocas, sin lamentar las orillas que deja atrás. Así debe ser tu amor, fluido, libre, presente. No luches contra el destino, acéptalo, y deja que tu amor sea un refugio, no una cadena. Las palabras de Daichi resonaron en Akiro como el tañido de una campana en un templo silencioso. Durante los días siguientes, mientras la guerra continuaba, Akiro meditó bajo la lluvia, dejando que el agua helada empapara su cuerpo mientras repetía las palabras del monje en su mente. Se sentaba en la orilla de un arroyo cercano al campamento, el sonido del agua recordándole a Sayuri, y cerraba los ojos, dejando que las imágenes de su amada llenaran su corazón. Recordaba su risa, el roce de sus dedos al tocar el koto, la forma en que sus ojos brillaban bajo la luz de la luna, y por primera vez, sintió una paz que no había conocido desde que partió de Kioto. Aprendió a aceptar lo que no podía controlar, la guerra, la distancia, el futuro. En lugar de imaginar un reencuentro con Sayuri, se enfocó en amarla en el presente, en cada momento que vivía, en cada haiku que escribía. Sacó un pequeño pergamino de su armadura y escribió un haiku que capturaba su nueva comprensión, río sin fin, // tu melodía me guía, // estoy en paz. La lección estoica de Daichi transformó a Akiro. Ya no luchaba con desesperación, sino con serenidad, sabiendo que su amor por Sayuri era un refugio que nadie podía quitarle, ni siquiera la muerte. Pero mientras Akiro encontraba paz en el campo de batalla, Sayuri enfrentaba su propia tormenta en Kioto. Poco después de la partida de Akiro, un noble de la corte, Lord Takayoshi, se obsesionó con ella. Takayoshi era un hombre de 45 años, alto y delgado, con un rostro frío como el mármol y ojos oscuros que parecían perforar todo lo que miraban. Vestía túnicas de seda negra bordadas con hilos de oro, y su cabello, largo y gris, estaba atado con un cordón de cuero, un símbolo de su estatus. Takayoshi era conocido por su crueldad, había desterrado a poetas que lo criticaban, castigado a sirvientes por errores menores, y acumulado riqueza a costa de los campesinos que trabajaban sus tierras. Cuando escuchó a Sayuri tocar su koto en un banquete en el Palacio Imperial, quedó cautivado, no por amor, sino por el prestigio que su talento traería a su casa. La música de Sayuri era un tesoro, una joya que Takayoshi quería poseer, y decidió que la haría su esposa, sin importarle los deseos de ella. Sayuri, leal a Akiro, se negó con una firmeza que sorprendió al noble. Mi corazón pertenece a otro, dijo, su voz temblando pero decidida, mientras sus manos apretaban el koto contra su pecho. Takayoshi, furioso por el rechazo, usó su influencia para presionarla. Amenazó con expulsar a la madre enferma de Sayuri de Kioto, dejándola sin hogar ni cuidados, y confiscar la casa donde vivían si no aceptaba su propuesta. Sayuri, con el corazón roto, sabía que no tenía opción. Su madre,
Hana, estaba demasiado débil para sobrevivir en la calle y Sayuri no podía permitir que muriera por su orgullo. Con lágrimas en los ojos, aceptó el matrimonio, pero su alma gritaba en silencio por Akiro, por el río Kamo, por los días en que su amor era libre. La boda fue un evento sombrío, celebrado en el palacio de Takayoshi, un edificio de madera oscura con columnas lacadas en negro y un jardín de rocas que parecía más una prisión que un lugar de belleza. Sayuri, vestida con una túnica blanca que parecía un sudario, tocó su koto durante la ceremonia, sus dedos temblando mientras las notas salían entrecortadas, cada acorde un eco de su dolor. Takayoshi, sentado en un trono de madera tallada, sonrió con arrogancia, ignorando las lágrimas que rodaban por las mejillas de Sayuri, mientras los invitados, nobles de la corte, aplaudían sin notar el sufrimiento de la músico. La vida de Sayuri con Takayoshi fue un tormento que la consumió lentamente. El noble la obligaba a tocar para sus invitados cada noche, sus banquetes llenos de risas falsas y sake derramado, mientras Sayuri, sentada en un rincón del salón, tocaba melodías que los nobles apenas escuchaban, más interesados en sus intrigas políticas que en su música. Takayoshi la criticaba sin piedad si una nota no era perfecta, su voz cortante como una hoja, toca mejor, o te encerraré una semana. Cuando no estaba actuando, Takayoshi la encerraba en una habitación sin ventanas, con paredes de madera que olían a moho y un futón duro como una tabla. La habitación estaba vacía, salvo por un pequeño brasero que apenas calentaba el aire frío, y Sayuri pasaba horas mirando las grietas en la madera, sus pensamientos llenos de Akiro, del río, de los días en que su música era un canto de amor y no una cadena. Su madre, Hana, murió poco después de la boda, su cuerpo debilitado por la enfermedad y el corazón roto por el sufrimiento de su hija. Sayuri, que no pudo asistir al funeral porque Takayoshi no se lo permitió, lloró sola en su habitación, sus lágrimas cayendo sobre el koto que había sido el regalo de su madre. Pero en su soledad, Sayuri encontró un pequeño refugio en su música. Cada noche, cuando Takayoshi dormía y el palacio estaba en silencio, Sayuri sacaba su koto y tocaba una melodía que había compuesto para Akiro, una canción que capturaba su amor. La llamó la canción del río, y en cada nota vertió su corazón, las notas eran suaves como el murmullo del río Kamo, pero cargadas de una melancolía que rompía el corazón, como si el instrumento llorara por el amor que había perdido. La melodía comenzaba con acordes lentos y delicados, como el fluir del agua bajo la luna, y luego se elevaba en un crescendo que evocaba la risa de Sayuri, los haikus de Akiro, los momentos que habían compartido bajo el sauce. Luego, las notas descendían, volviéndose más lentas, más tristes, como si el río mismo estuviera llorando por su separación. Sayuri tocaba hasta que sus dedos sangraban, las cuerdas del koto dejando marcas rojas en su piel, pero no le importaba. En esa música, Sayuri encontraba a Akiro, sentía su presencia, y por un momento, el dolor se desvanecía. Que esta canción te encuentre, donde quiera que estés, susurraba, sus ojos cerrados mientras las lágrimas caían sobre las cuerdas. La guerra duró 3 años, y cada día fue una prueba para Akiro. Las batallas contra los Taira eran brutales, libradas en valles cubiertos de niebla donde la visibilidad era casi nula, y en montañas donde el frío congelaba las manos de los samuráis, haciendo que sus dedos resbalaran en las empuñaduras de sus katanas. Akiro, a pesar de su herida en el hombro, lideraba a sus hombres con una valentía que inspiraba respeto, pero también con una serenidad que desconcertaba a sus compañeros. Mientras los otros samuráis bebían sake y gritaban canciones de guerra para ahogar el miedo, Akiro se retiraba a meditar, siguiendo las enseñanzas de Daichi. Se sentaba bajo un pino cubierto de nieve, el viento helado cortando su piel, y cerraba los ojos, dejando que su mente se llenara de imágenes de Sayuri. Recordaba cada detalle de ella, la forma en que su cabello caía sobre sus hombros cuando tocaba el koto, el sonido de su risa cuando encontraba uno de sus haikus atado al sauce, la calidez de su mano cuando la tomaba bajo la luz de la luna. En esos momentos, Akiro sentía que Sayuri estaba con él, y esa sensación lo sostenía, dándole la fuerza para seguir luchando. Una noche, durante una batalla en un paso de montaña, los Taira lanzaron un ataque sorpresa, sus arqueros disparando flechas desde las alturas mientras los soldados de infantería cargaban con lanzas y espadas.
Akiro, liderando un grupo de 20 samuráis, se encontró rodeado, el sonido de las flechas silbando a su alrededor como un enjambre de avispas. Una flecha rozó su mejilla, dejando un corte que ardía como fuego, y otra se clavó en su muslo, haciéndolo caer de rodillas. Sus hombres, superados en número, comenzaron a retroceder, pero Akiro, con el rostro cubierto de sangre y nieve, se puso de pie, su katana brillando bajo la luz de la luna. «No retrocedan», gritó, su voz resonando sobre el caos. «Luchen por lo que aman». Las palabras, cargadas de una pasión que sus hombres nunca habían visto en él, los inspiraron, y juntos, repelieron el ataque, matando a 50 soldados Taira y forzando a los demás a huir. Pero la victoria tuvo un costo. 15 de los hombres de Akiro murieron, y él, herido y exhausto, apenas podía sostenerse en pie. Esa noche, mientras un médico cosía la herida de su muslo con hilo de seda, Akiro escribió un haiku en un pergamino manchado de sangre: luna en la nieve, // tu risa me sostiene, // no temo la muerte. La guerra finalmente terminó con una tregua entre los clanes Fujiwara y Taira, un acuerdo frágil que permitió a los samuráis regresar a Kioto. Akiro, ahora de 35 años, era un hombre cambiado. Su hombro herido lo había dejado incapaz de empuñar una katana con la misma destreza, y su muslo, aunque sanado, le dolía con cada paso, un recordatorio constante de la batalla en la montaña. Su rostro, ahora surcado por nuevas cicatrices, reflejaba el peso de lo que había vivido. Los ojos grises que una vez brillaron con curiosidad ahora estaban velados por una tristeza profunda, y su cabello, antes negro como la tinta, mostraba mechones grises que lo hacían parecer mayor de lo que era. Pero su corazón estaba en paz, gracias a las enseñanzas de Daichi. Había aprendido a amar a Sayuri sin aferrarse a un futuro con ella, a encontrar refugio en los recuerdos que llevaba en su alma, y esa paz lo había sostenido a través de los horrores de la guerra. Cuando Akiro llegó a Kioto, el sol se estaba poniendo, tiñendo el cielo de un dorado brillante que se reflejaba en el río Kamo. La ciudad estaba igual que cuando la dejó, los cerezos seguían floreciendo, las linternas de papel seguían flotando en el río, y los niños seguían corriendo por las calles, sus risas resonando como campanas. Pero para Akiro, todo era diferente. Caminó directamente al claro bajo el sauce, esperando encontrar a Sayuri sentada allí, con su koto en el regazo y una sonrisa en los labios. Pero el lugar estaba vacío, las ramas del sauce desnudas de los pergaminos que él solía dejarle, el musgo cubierto de hojas secas que crujían bajo sus pies. Una sensación de vacío lo invadió, pero se aferró a las palabras de Daichi: ama aquí y ahora. Decidió buscar a Sayuri, preguntando a los pescadores que remendaban sus redes en la orilla del río, a los vendedores de sake que instalaban sus puestos en el mercado, y a las ancianas que barrían los senderos de grava frente a sus casas. Finalmente, una anciana, con el rostro arrugado como una nuez y una voz temblorosa, le dio la noticia que temía: Sayuri está muerta, samurái. Murió hace un mes, consumida por la tristeza y la crueldad de su esposo, Lord Takayoshi. Akiro sintió que el mundo se derrumbaba, como si el río Kamo mismo se hubiera detenido. Sus piernas cedieron, y cayó de rodillas en la orilla, el agua fría empapando su cama mientras las lágrimas, que había contenido durante 3 años, rodaban por sus mejillas. Pero incluso en su dolor, las palabras de Daichi lo sostuvieron: ama aquí y ahora. Respiró profundamente, dejando que el aire frío llenara sus pulmones, y se puso de pie, su rostro endurecido por una determinación que no había sentido desde la guerra. Fue al palacio de Takayoshi, un edificio de madera oscura con columnas lacadas en negro y un jardín de rocas que parecía más una prisión que un lugar de belleza. Takayoshi, al verlo, se burló de él, su voz cortante como una hoja. Tu músico está muerta, samurái. No valía nada, dijo, riendo con una arrogancia que hizo que los sirvientes del palacio bajaran la mirada, avergonzados. Akiro, con una calma que heló la sangre del noble, respondió: ella valía más que tú jamás entenderás. No desenvainó su katana, la venganza, sabía, no honraría a Sayuri. En lugar de eso, se marchó, dejando a Takayoshi con su risa vacía, sabiendo que el noble nunca entendería el amor que Akiro y Sayuri habían compartido.
Akiro fue a la casa de Sayuri, un lugar que no había visitado desde antes de la guerra. La casa estaba en ruinas, el techo de paja se había derrumbado en parte, las paredes de papel estaban rasgadas y el jardín de crisantemos que Sayuri tanto amaba estaba cubierto de maleza, las flores marchitas bajo el peso del abandono. Pero dentro, en un rincón de la habitación principal, Akiro encontró el koto de Sayuri, cubierto de polvo pero intacto, su madera de paulaunia brillando débilmente bajo la luz que se filtraba por las grietas del techo. Junto al instrumento había un pequeño pergamino, atado con un cordón de seda verde, el color favorito de Sayuri. Akiro lo abrió con manos temblorosas y leyó las palabras que Sayuri había escrito antes de morir: para Akiro, mi río eterno. Las lágrimas volvieron a sus ojos, pero esta vez no eran de dolor, sino de amor. Tomó el koto y tocó las cuerdas, sus dedos torpes al principio, pero guiados por el recuerdo de las manos de Sayuri. La melodía de la canción del río llenó la habitación y Akiro sintió que Sayuri estaba allí, con él, en cada nota, en cada acorde. La música era Sayuri, su risa, su ternura, su amor, todo capturado en las cuerdas del koto. En ese momento, Akiro entendió que Sayuri nunca se había ido. Su amor vivía en él, en su música, en el río que los unió. Decidió honrar a Sayuri de la única manera que sabía, viviendo con la misma virtud que ella le había enseñado. Tomó el koto y se mudó a una cabaña junto al río Kamo, un lugar sencillo con un techo de paja y paredes de madera que crujían con el viento. Allí, pasó el resto de su vida escribiendo poesía y tocando el koto de Sayuri, sus dedos aprendiendo lentamente las melodías que ella había compuesto. Los niños de Kioto, que jugaban en las orillas del río, se acercaban a la cabaña para escuchar, sus ojos brillando mientras Akiro tocaba la canción del río, y pronto, la melodía se extendió por la ciudad, cantada por los pescadores, los vendedores y los poetas de la corte, sin que nadie supiera su origen, pero sintiendo su magia, un eco del amor eterno de Akiro y Sayuri. Akiro nunca se casó, nunca buscó otro amor, para él, Sayuri era su río, su luna, su todo, y amarla en su corazón era suficiente. Akiro murió a los 70 años, sentado bajo el sauce donde él y Sayuri se habían conocido, con el koto de Sayuri en sus manos y un pergamino en su regazo. Su última poesía, encontrada junto a él, decía: río y luna, / juntos en el silencio, / mi amor no muere. Su cuerpo fue enterrado junto al río Kamo, bajo el sauce, y los niños de Kioto, generaciones después, cantaban la canción del río mientras jugaban en la orilla, sin saber que estaban cantando la historia de un samurái que amó con el corazón de un poeta y la sabiduría de un monje. El amor de Akiro y Sayuri se convirtió en una leyenda, un recordatorio de que el amor verdadero no necesita poseer para existir, basta con sentirlo, con vivirlo, con honrarlo, incluso cuando el destino lo pone a prueba. Akiro, ahora establecido en su cabaña junto al río Kamo, comenzó una nueva etapa de su vida, una que estaría dedicada a honrar el amor que había compartido con Sayuri. La cabaña era un refugio humilde, construida con madera de cedro que olía a resina fresca y un techo de paja que crujía bajo la lluvia. Las paredes, hechas de paneles de madera y papel de arroz, estaban desgastadas por el tiempo y el viento se colaba por las rendijas, trayendo consigo el aroma del río y las flores silvestres que crecían en la orilla. Dentro, el espacio era sencillo, un futón enrollado en una esquina, un brasero de hierro donde Akiro encendía un fuego para calentarse en las noches frías, y una pequeña mesa de madera donde guardaba sus pergaminos, su pincel y un tintero de cerámica que había comprado en el mercado de Kioto años atrás. Pero el centro de la cabaña, el lugar más importante, era el koto de Sayuri, que Akiro había colocado sobre una esterilla de tatami, rodeado de crisantemos secos que había recogido del jardín de Sayuri, un recordatorio constante de su presencia. Cada mañana, Akiro se levantaba con el primer rayo de sol, su cuerpo dolorido por las heridas de la guerra, pero su espíritu en paz. Caminaba hasta la orilla del río Kamo, descalzo sobre el musgo húmedo, y se sentaba bajo el sauce donde él y Sayuri habían pasado tantas noches. El sauce, ahora más viejo, había crecido torcido, sus ramas largas y delgadas rozando el agua como si intentaran tocar los reflejos de la luna que aún brillaban en la superficie.
Akiro cerraba los ojos y respiraba profundamente, dejando que el sonido del río llenara su mente, un murmullo constante que le recordaba a Sayuri, a su música, a los días en que su amor era un refugio del mundo. Luego, regresaba a la cabaña, tomaba el koto de Sayuri y se sentaba en el porche, un pequeño espacio de madera que había construido con sus propias manos, desde donde podía ver el río y las colinas cubiertas de cerezos que se alzaban en la distancia. Allí, tocaba la canción del río, sus dedos torpes al principio, pero cada día más seguros, guiados por el recuerdo de las manos de Sayuri, de la forma en que sus dedos se deslizaban sobre las cuerdas con una gracia que parecía magia. Tocar el koto no era fácil para Akiro. Sus manos, endurecidas por años de empuñar una katana, eran demasiado grandes, demasiado ásperas, y las cuerdas del koto, tensas y delicadas, le cortaban la piel, dejando pequeñas marcas rojas en sus dedos. Pero Akiro no se rendía. Cada nota que lograba tocar, cada acorde que resonaba en el aire, era un homenaje a Sayuri, una forma de mantenerla viva en su corazón. A veces, mientras tocaba, cerraba los ojos y podía verla frente a él, su cabello negro cayendo sobre sus hombros, sus ojos color avellana brillando con una sonrisa que iluminaba el mundo. «Sigue tocando, Akiro», parecía susurrar su voz, y él lo hacía, hasta que el sol se ponía y el cielo se teñía de un violeta profundo, salpicado de estrellas que parecían escuchar su música. Los días de Akiro se convirtieron en una rutina de simplicidad y devoción. Después de tocar el koto, escribía poesía, sus haikus capturando los pequeños detalles del mundo que lo rodeaba, el vuelo de una garza blanca sobre el río, el crujido de las hojas secas bajo sus pies, el reflejo de la luna en el agua. Sus pergaminos se acumulaban en la mesa de madera, cada uno un testimonio de su amor por Sayuri, de su aceptación de la pérdida, de su nueva forma de vivir. Uno de sus haikus favoritos, escrito en una mañana de otoño cuando las hojas de los arces se volvieron rojas como el fuego, decía: hojas que caen, // tu risa en el viento, // mi corazón la sigue. Akiro no buscaba fama con su poesía, no la compartía con los nobles de la corte ni con los poetas que se reunían en los pabellones de Kioto. Para él, escribir era un acto de amor, una conversación silenciosa con Sayuri, una forma de mantenerla cerca, incluso en su ausencia. Pero aunque Akiro había elegido una vida de soledad, el mundo no lo olvidó. Los niños de Kioto, que jugaban en las orillas del río Kamo, comenzaron a acercarse a su cabaña, atraídos por el sonido del koto que flotaba en el aire como un canto de sirena. Al principio, se escondían detrás de los arbustos, sus pequeños rostros asomándose entre las hojas, sus ojos brillando con curiosidad mientras escuchaban la música de Akiro. Pero con el tiempo, se volvieron más valientes, y un día, una niña de 8 años llamada Hana, con el cabello trenzado y una túnica de algodón azul, se acercó al porche de la cabaña, sus manos apretando un pequeño ramo de flores silvestres que había recogido en la orilla. «Señor Samurái», dijo, su voz tímida pero clara, «tu música es muy bonita, ¿puedo escucharla de cerca?». Akiro, sorprendido, levantó la vista del koto y sonrió, su rostro arrugado suavizándose con una calidez que no había mostrado en años. «Claro, pequeña», respondió, su voz grave pero amable. «Siéntate aquí». Hana se sentó en el porche, sus piernas cruzadas, y Akiro tocó la canción del río para ella, sus dedos moviéndose con más cuidado que nunca, sabiendo que tenía una audiencia. Cuando terminó, Hana aplaudió, sus manos pequeñas resonando en el silencio, y dijo: «Es como si el río estuviera cantando, ¿quién te enseñó esa canción?». Akiro, con un nudo en la garganta, respondió: «Una persona muy especial». Su nombre era Sayuri, y ella era el río mismo. Hana, con la inocencia de una niña, no entendió del todo, pero asintió, y desde ese día, se convirtió en una visitante habitual de la cabaña. Pronto, otros niños se unieron a ella. Kenta, un niño de 10 años con una sonrisa traviesa que siempre llevaba un palo para jugar a ser samurái. Yumi, una niña de 7 años que amaba las flores y siempre traía un crisantemo para Akiro. Y Taro, un niño de 9 años que era más callado, pero cuyos ojos brillaban cada vez que escuchaba el koto. Los niños se sentaban en el porche, a veces en silencio, a veces riendo y hablando entre ellos,
mientras Akiro tocaba, y su música se convirtió en una parte de sus vidas, un sonido que asociaban con la magia del río Kamo. Akiro, que al principio había buscado la soledad, encontró en los niños una nueva forma de conexión con el mundo. Les enseñaba pequeños haikus, ayudándolos a escribir sus propios poemas sobre las cosas que veían, el salto de una rana en el río, el vuelo de un cuervo contra el cielo gris, el brillo de una luciérnaga en la noche. También les enseñaba a tocar el koto, sus manos grandes guiando las pequeñas manos de los niños sobre las cuerdas, mostrándoles cómo mover los puentes para cambiar las notas, cómo pulsar las cuerdas para que cantaran como el viento. La música es como el río, les decía, su voz suave pero firme. Fluye sin detenerse, sin aferrarse. Cuando toquéis, dejad que vuestros corazones fluyan con ella. Los niños, aunque no entendían del todo sus palabras, sentían la pasión en su voz, y cada lección era un momento de alegría, un puente entre el pasado de Akiro y el futuro que estos niños representarían. Mientras los años pasaban, la música de Akiro comenzó a extenderse más allá de su cabaña. Los pescadores que remendaban sus redes en la orilla del río escuchaban la canción del río mientras trabajaban, y pronto comenzaron a tararearla, sus voces graves mezclándose con el sonido del agua. Los vendedores del mercado, que instalaban sus puestos al amanecer, cantaban la melodía mientras ofrecían sake y pasteles de arroz, y las ancianas que barrían los senderos de grava frente a sus casas la susurraban mientras recordaban sus propios amores perdidos. La canción se extendió por Kioto como un río que se ramifica, llegando a los pabellones de la corte, donde los nobles, que una vez habían ignorado a Sayuri, ahora escuchaban con asombro, preguntándose quién había compuesto una melodía tan hermosa. Pero nadie sabía su origen, nadie conocía la historia de Akiro y Sayuri, y eso, para Akiro, estaba bien. No buscaba fama ni reconocimiento, su música era un homenaje a Sayuri, un acto de amor que no necesitaba ser entendido por el mundo. Sin embargo, no todos en Kioto estaban contentos con la presencia de Akiro. Lord Takayoshi, el noble que había destruido la vida de Sayuri, no había olvidado al samurái que lo había enfrentado con una calma que lo humilló. Takayoshi, cuya crueldad solo había crecido con los años, veía a Akiro como una amenaza, un recordatorio de su propio fracaso, de su incapacidad para poseer el amor que Sayuri había dado a otro. Cuando escuchó que la música de Akiro se había extendido por Kioto, que los niños cantaban la canción del río y que los poetas de la corte la alababan, su furia se encendió como un fuego. «Ese samurái no merece tal honor», gruñó, sus manos apretando un cuenco de sake hasta que se rompió, el líquido derramándose sobre su túnica de seda negra. Takayoshi decidió que destruiría a Akiro, no con una espada, sino con intrigas, el arma más afilada de la corte Heian. Takayoshi comenzó a difundir rumores, susurrando a los nobles de la corte que Akiro era un traidor, un samurái que había abandonado al clan Fujiwara durante la guerra, que había huido como un cobarde mientras sus compañeros morían. Los rumores, como el veneno, se extendieron rápidamente, y pronto, algunos nobles comenzaron a mirar a Akiro con desconfianza, susurrando entre ellos mientras bebían sake en los banquetes. Takayoshi también pagó a un grupo de mercenarios, hombres sin honor que trabajaban por monedas de cobre, para que atacaran la cabaña de Akiro y destruyeran el koto de Sayuri, el símbolo de su amor. Una noche, mientras Akiro dormía, los mercenarios llegaron, sus figuras oscuras moviéndose como sombras bajo la luz de la luna. Eran 5, vestidos con túnicas negras y máscaras de madera que cubrían sus rostros, sus espadas cortas brillando en sus manos. Entraron en la cabaña, rompiendo los paneles de papel con un crujido que despertó a Akiro, y uno de ellos, un hombre corpulento con una cicatriz en el cuello, levantó su espada para destruir el koto. Akiro, aunque ya no era el guerrero que había sido, reaccionó con la velocidad de un samurái entrenado. Tomó una vara de madera que usaba para colgar su ropa y la usó como arma, golpeando al mercenario en la muñeca y haciéndolo soltar la espada con un grito de dolor. Los otros atacantes se abalanzaron sobre él, pero Akiro, movido por el instinto y el deseo de proteger el koto de Sayuri, luchó con una ferocidad que sorprendió a los mercenarios. Golpeó a uno en la rodilla, haciéndolo caer, y empujó a otro contra la pared, rompiendo un panel de madera con el impacto.
Pero eran demasiados, y Akiro, con su hombro y muslo heridos, no podía mantener el ritmo. Un tercer mercenario lo golpeó en la espalda con el mango de su espada, y Akiro cayó al suelo, el dolor atravesándolo como un relámpago. Los mercenarios, riendo, levantaron el koto, dispuestos a romperlo en pedazos, pero en ese momento, un grupo de pescadores, alertados por el ruido, llegó corriendo, sus redes y remos en las manos, gritando para ahuyentar a los atacantes. Los mercenarios, superados en número, huyeron, dejando a Akiro herido pero vivo, y el koto intacto. Los pescadores, hombres rudos con rostros curtidos por el sol y el viento, ayudaron a Akiro a levantarse, sus manos fuertes sosteniéndolo mientras lo llevaban de vuelta al porche. Uno de ellos, un hombre mayor llamado Hiro, con una barba blanca y una voz grave, dijo: «Tu música nos ha dado paz, samurái. No dejaremos que te hagan daño». Akiro, con el rostro cubierto de sudor y sangre, asintió, agradecido, pero su mente estaba llena de preguntas. ¿Quién había enviado a esos hombres? ¿Por qué querían destruir el koto de Sayuri? No tardó en sospechar de Takayoshi, pero decidió no buscar venganza. Las enseñanzas de Daichi resonaban en su mente: no luches contra lo que no puedes controlar. En lugar de eso, Akiro se enfocó en proteger el legado de Sayuri, en mantener su música viva, en asegurarse de que la canción del río siguiera fluyendo, como el amor que los había unido. Los años continuaron pasando, y Akiro, ahora en sus 50 años, se convirtió en una figura querida en las orillas del río Kamo. Los niños que una vez se sentaron en su porche crecieron, y algunos de ellos, como Hana, se convirtieron en músicos, tocando el koto en los festivales de Kioto, sus melodías un eco de las lecciones de Akiro. Otros, como Kenta, se convirtieron en samuráis, pero llevaban consigo los haikus que Akiro les había enseñado, recitándolos antes de las batallas para encontrar paz en medio del caos. Yumi, que amaba las flores, plantó un jardín de crisantemos junto a la cabaña de Akiro, y Taro, el más callado, se convirtió en un monje, sus oraciones acompañadas por las melodías que había aprendido de niño. Akiro, con el cabello ahora completamente gris y el cuerpo encorvado por el peso de los años, seguía tocando el koto cada día, su música un puente entre el pasado y el presente, entre su amor por Sayuri y el mundo que lo rodeaba. Pero la sombra de Takayoshi no desapareció. El noble, consumido por su odio, planeó un último ataque, uno que no solo destruiría a Akiro, sino que también borraría el legado de Sayuri para siempre. Takayoshi, ahora de 60 años, había perdido gran parte de su influencia en la corte, su crueldad alejando incluso a sus aliados más cercanos. Pero su obsesión con Akiro lo mantenía despierto por las noches, su mente llena de planes oscuros. Contrató a un grupo de bandidos, hombres sin clan ni honor, y les dio una orden clara: quemar la cabaña de Akiro, destruir el koto, y asegurarse de que el samurái no sobreviviera. «No quiero que quede nada de él ni de su música», gruñó Takayoshi, sus manos temblando de furia mientras entregaba una bolsa de monedas de oro a los bandidos. La noche del ataque fue una de las más oscuras del año, con un cielo cubierto de nubes que ocultaban la luna y las estrellas, y un viento frío que silbaba entre los árboles. Akiro, que había pasado el día tocando el koto para un grupo de niños que habían venido a visitarlo, estaba agotado, su cuerpo dolorido por el esfuerzo. Se había quedado dormido en el porche, el koto a su lado, cuando los bandidos llegaron, sus figuras oscuras moviéndose como fantasmas en la noche. Eran 10, armados con antorchas, espadas y arcos, sus rostros cubiertos de hollín para no ser reconocidos. El líder, un hombre alto con una cicatriz que cruzaba su ojo derecho, dio la orden, y los bandidos encendieron sus antorchas, las llamas iluminando sus rostros con un resplandor anaranjado. Arrojaron las antorchas al techo de paja de la cabaña, y el fuego se extendió rápidamente, las llamas rugiendo como un animal salvaje mientras devoraban la madera seca. Akiro se despertó con el olor del humo y el calor del fuego, sus ojos abriéndose de golpe mientras el crepitar de las llamas llenaba el aire. Se puso de pie, su corazón latiendo con fuerza, y vio a los bandidos rodeando la cabaña, sus espadas desenvainadas, sus risas resonando sobre el rugido del fuego. El líder, con una voz ronca, gritó: «Esto es por Takayoshi, samurái, tu música morirá contigo».
Akiro, con el koto en sus manos, corrió hacia el río, el humo quemando sus pulmones mientras las llamas consumían su hogar. Los bandidos lo persiguieron, sus flechas silbando a su alrededor, una de ellas rozando su brazo y dejando un corte que sangraba profusamente. Akiro, con el cuerpo débil y el aliento entrecortado, llegó al sauce junto al río, el lugar donde él y Sayuri habían compartido tantos momentos, y se escondió entre las ramas, el koto apretado contra su pecho. Los bandidos, furiosos por no encontrarlo, comenzaron a buscarlo, sus antorchas iluminando la orilla del río mientras gritaban amenazas. Pero el río Kamo, como si protegiera a Akiro, se alzó en una repentina tormenta, las nubes que cubrían el cielo abriéndose para dejar caer una lluvia torrencial que apagó las antorchas de los bandidos y los obligó a retroceder. El agua del río, agitada por el viento, se desbordó, inundando la orilla y arrastrando a dos de los bandidos, que gritaron mientras la corriente los llevaba lejos. Los demás, asustados por lo que parecía un castigo divino, huyeron, dejando a Akiro solo bajo el sauce, empapado por la lluvia, pero vivo, con el koto de Sayuri intacto en sus brazos. Akiro, temblando de frío y dolor, se sentó bajo el sauce, el agua del río lamiendo sus pies mientras la lluvia caía a su alrededor. Miró el koto, sus cuerdas brillando bajo las gotas de agua, y sonrió, una sonrisa llena de paz y gratitud. Había protegido el legado de Sayuri, su música, su amor, y eso era suficiente. Durante los días siguientes, los pescadores y los niños que lo querían lo ayudaron a reconstruir su cabaña, trayendo madera, paja y paneles de papel para levantar un nuevo hogar. Pero Akiro sabía que su tiempo en este mundo estaba llegando a su fin. Su cuerpo, debilitado por las heridas de la guerra y el ataque, ya no podía soportar el peso de los años, y su corazón, aunque lleno de amor, anhelaba reunirse con Sayuri, donde quiera que estuviera.